Prokuroria publike mund të hapë hetime dhe të kontrolloj të dhënat se si Drin Ahmeti, një pi lideri të BDI-s ka fituar 39% të pronsis në qendrën tregtare Soravia, deklaroi ministri i punëve të brendshme Oliver Spasovski. A i thot se informacionet dhe të dhënat të tila ofrojnë mundësi për hapjen e procedurës o kontrolit. I pyetur nëse do të ketë ndonjë përgjegjësi, ministri u shpreh se çdo gjë që del dhe është kundër ligjeve duhet të ketë përgjegjësi pavarësisht nëse janë politikë. Ова се податоци и информации кои што даваат можност да се отвори постапка за проверка пред се финансиските текови и секако дека јавното обвинителство ќе може да отвори истрага и на основа на тоа да задолжи соодветни институции за спроведување на закон да се проверат сите овие факти и аргументи. Акузат e opozitës për Drin Ahmetin kanë vazhduar edhe sot. Deputeti i VMRO dëpëmënis Dragan Kovacki i bëri thirrje e prokuroris dhe organeve të rendit që me njëherë të hapin hetim për Drin Ahmetin, i cili dje deklaroi se posedon 39% të pronsis së qendrës së biznesit Soravia. Tor Industries në Drin Ahmeti, vnuk në Ali Ahmeti e firma koja osnovana vo 2020. Година. Истата не прикажува профит, напротив, работи со загуба. Истата оваа фирма сега заедно со албанската Певлаку ШПК го превзема деловниот центар Соравија и наместо со паричен влог, фирмата партнер од Албанија е таа која плаќа, а младиот Ахмети добива 39% затоа што е млад и има убав поглед кон иднината. И како таков треба да го менаджира деловниот центар. Афаристи Дрин Ахмети НИПИ и креу то БДИС дје да информационе дидур ме блерје на Чендра Стректаре Соравија, пор јо дхе шумон тотале та марвешчес, е целя прите та публикоет на Штатор. Ахмети сигурон се на блерје на кти објекти нука дон ас ње цент, пор се ош тархечур линј кредиторе преј 6 милион еурове. Drin Ahmeti nga kjo marveshje do të posedoj 39% të akcioneve, 51% do t'i ketë kompania Pevlaku, dërsa 10% do t'i ngelit pronarit të deritanishëm Hano Soravia.